Selâm aleyküm! Yayında Canlı Ses ve bizim kastinglerimiz devam ete. Ürmetli dostlar, daima olğanı kibi siznen beraber Refat Mametov. Ve Gülizar Mustafayeva. Gülizar, seniñ bugün keyfiñ nasıl? Keyfim pek güzel ve yañı istidatlı balalarnen tanış olmağa pek isteyim. Gülizar, demek kel birinci iştirakçımıznı sanağa davet eteyik. Razım, oñaytlı yerleşiñiz, başlaymız! Nevbetteki nazik qızçıq menim yanımda, tanış et özüñni, seniñ adıñ? Ahmetova Veronika. Veronika, sen qaç yıl devamında milliy yırlarımıznen oğraşasıñ? Tri goda. Güzel. Sanağa çıqmağa endi azırsıñ. Dülber-dülber qıyafetleriñni kiy ve sanağa buyur. Selâm aleykum. Aleyküm selâm. Меня зовут Ахметова Вероника, мне одиннадцать лет, я из поселка Октябрьское, Красногвардейский район. Ага, я так понимаю, что очень много друзей, да, у вас сегодня здесь с Октябрьского, да? Вы не одна приехали? Отлично. Э, что будем петь? Э, Oğlan, oğlan. Pek yahşı. А ekinci yır nasıl? Вторая песня какая? Sevgili anam. Хорошо, послушаем. Давайте, мы готовы. Oğlan, oğlan, ne güzel oğlan, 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 ne güzel oğlan, Ellerim sana yastıq, saçlarım yorğan, Ey güzel oğlan, yanıma dolan. Ellerim sana yastıq, saçlarım yorğan, Ey güzel oğlan, yanıma dolan. Sağ ol, Veronika. Maşalla. Ты молодец, maşalla. Давай продолжай в том же духе. Вторую песню. Мы ждем. Saba uyanam, közlerim açam, Saba uyanam, közlerim açam, Quçaqlap öpem seni, sevimli anam, Quçaqlap öpem seni, sevimli anam. Вероника, спасибо большое, что ты исполнила эту песню. Я вспомнила свое детство. Эту песню я написала вместе, конечно, со своим папой в 5 лет. И мне действительно она очень дорога, потому что я ее посвятила своей маме. Спасибо, что ты подарила мне вот эти чувства и вспомнилась эта песня. Böyle dülber yigit yanımda tura. Keliñiz onen tanış olayıq. Seniñ adıñ? Bekir. Bilem sen Kefeden bizge keldiñ. Yarışımızda ne içün iştirak etesiñ? Ğalebe qazanmaya isteyim. Eminim maqsadıña irişirsiñ. Ber beş çap sanağa. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Menim adım Bekir, soyadım Ablayev. Men 12 yaşındam, bar. Qaydan keldiñ bizge? Kefeden. Kefeden, maşallah, Kefeden keldi. Kefeden, Kefeden, Kefeden kel. Amma, Asiye hanım, siz isteysiz, siziñ yırlarını yırlasınlar balalar, e? Yoq, bizge Kefeden pek siyrek kele balalar. Ve men eşitem, ana tilinde pek temiz, doğru laf etken bir oğlan keldi Onıñ içün Asiye bizge. hanım Men yırnı bellesem, yazdı. öyle de güzel yırlaycaq bugün bizge, e, Bekir? Qana, buyur, diñleymiz seni. Maşallah, Bekir, maşallah. Ekinci Aferin yırnı sana. yırla. Uç gögercin uçurdım, Yedi derya keçirdim. Men Qırımğa asret olıp, Alâ yıllar keçirdim. Men Qırımğa asret olıp, Alâ yıllar keçirdim. Men gögercin olayım, Azbarıma qonayım, Alâ yıllar keçirip, Men Qırımda olayım. İnci mercan taqasıñ, Pek de dülber baqasıñ. Sen Qırımım bu dünyada Bizim içün anasıñ. Aferin saña. Men asıl da pek Asan eyecanlandım. ağanıñ sözleri yetmedi. Közlerim yaş toldı. Sağ ol. Sağ ol saña, Bekir. Mağa, Maşallah. mağa körge, eto, baqqanda men bütün barlarını almağa isteyim. Ne yapayım men, bilmeyim. Analar, babalar bağışlarsız. Siz bilesiz, mında oturmaq pek yengil, e, Asan ağa? Öyle, Sağ oluñız. Nevbetteki eñ kiçik iştirakçilerimizden biri sekiz yaşlı oğlançıq. Keliñiz, onen tanış olayıq. Seniñ adıñ? Kupa Seyran. Seyran, böyle dülber qıyafetiñ bar, nasıl yırnı bizim seyircilerimizge bağışlaycañ? Tavğa bardım ve yaşlarğa. Aha, azırsıñ? Azırım. Çap. Sabalar açılır, açılır künler, Sizlernen yaraşır bu güzel künler. Bu dünya sizlerge bağışlay ömür, Yañı ömürni etmeniz kömür. Oynañız, yırlañız, seviñiz, yaşlar, Bar küçüni Vatanğa beriñiz, yaşlar. Oynañız, yırlañız, Vatanda, yaşlar, Bar küçüni Qırımğa beriñiz, yaşlar. Maşallah, Seyran, o qadar güzel, artistik tarafından Artist, baqıñız. artist, qırımtatar teatrine kelecesiñ, inşallah. Asan ağa Vaqıt bekley kelse. seni Öyle teatrge. fikriñ yoq asılda teatrde çalışmağa, a? Barmı? Ты бы не хотел в театре Yoq. вообще работать? Yoq. Yırcı olmağa isteysiñ, e? E. A, sen bilesiñmi, yırcı olmamaq, artist de olmaq kereksiñ. No, sende bar, sende bar. Bu taraftan bar onda, maşallası bar o Seyran, sen qaç yaşındasıñ? Sekiz yaşında. Sekiz yaşında, maşallah, Seyran, maşallah. Qana, kel, ekinci yırnı icra et, biz baqacamız. Yahşı. Tavğa bardım tav kesmege, Tavda menim bilegim. Tavğa bardım tav kesmege, Tavda menim bilegim. Oynamağa. insansıñ sen, bizni ayrette qaldırdıñ. Öz oyunlarnen, öz artistik ülen şekilinde çıqışıñ bar edi, maşşalla saña. Sağ ol, sağ oluñız. Sağ ol, saña sağ ol. Bizge ölen keyfimizni köterdiñ, sağ ol. Nevbetteki dülber iştirakçimiz, seniñ adıñ? Adile Halilova. Adile, sen qaç yaşındasıñ? Men sekiz yaşındayım. Böyle kiçkene, lâkin böyle dülber qızçıq keldi. Ya seniñ aileñde senden ğayrı birisi yırlaymı? Qarbabam. Ya kim saña bugün qol tuta? Kimnen keldiñ? Men anamnen, babamnen, Elvira ocamnen keldim. Olar saña qol tutalar, men de saña qol tutam, eminim, güzel çıqış olacaq. Azırsıñ? Aslı da, Asan ağa, sen onı toylarğa al, baq nasıl güzel yırlay, yardımcı olur saña. Baqarıq işte. Haydi, ekinci yırnı bekleyik senden. Buyur. Mavı közlü qoqla, maña doğru baqa. Soñ beraber oynarmız, sen şimdiçik yuqla. Yahşı tüşler körersiñ, yırlarım ayneni. Menim güzel qoqlam, men pek sevem seni. Kün boyu oynaymız, o aşa yata. Er şeyni añlar em sözümni tuta. Anterçik tikerim qoqlaçığıma, Ep seni maqtarım men dostlarıma. Anterçik tikerim qoqlaçığıma, Ep seni maqtarım men dostlarıma. Altın saçlı qoqla, saña külüp baqam, Kel tikaran kezeyik, quçağıma alam. Aqşam olsa qoyarım onı men rafçıqqa, Anam dedi, özüñ de oşaysıñ qoqlağa. Kün boyu oynaymız, o aşa yata, Er şeyni añlar em sözümni tuta. Anterçik tikerim qoqlaçığıma, Ep seni maqtarım men dostlarıma. Anterçik tike. Aferin saña. Sen daa qoqlalarnen oynaysıñ, Adile? E? E. Ay, maşallah. Em de qoqlalarnen oyna, em de çoq yırla, yahşı? Saña çoq-çoq çalışmağa kerek daa. Seni çoq güzel, çünki seni çoq güzel sesiñ bar. Maşallah saña. Em de pek güzel ocañ bar, biz bilemiz. Onıñ içün onı diñle, em de öz üstünden çoq-çoq çalış, yahşı? Biz seni daa bekleymiz. Sağ ol. Sağ oluñız. Bizim seyircilerimizge tanış et özüñni, seniñ adıñ? Melek. Melek, bizim yarışımızğa nasıl şeerden keldiñ? Kefe şeerinden keldim. Demek, kefeliler saña qol tuta, ya sen qaç yaşındasıñ? Doquz yaşındayım. Ya mına, bütün şeeriñ senden, lâkin mında Canlı Seske sennen kim keldi? Babam, ocam ve tatam. Olar saña qol tutalar, men de saña qol tutam. Eminim, seniñ çıqışıñ güzel olacaq. Ve şimdi sanağa davet etem seni. Buyur! Selâm aleyküm. Menim adım Melek, soyadım Seythalilova, Kefe şeerinden keldim. Men doquz yaşındayım. Maşallah, maşallah sağa, men daje bir dane sual sağa bermege. Onıñ içün siz, siz laf etmeñiz dep, Asan ağa, o çıqıp er şeyni özü tarif etti sizge. Maşallah sağa, qızım. Sağ ol. Soñ sualleriniz olmasın dep. Yırlamağa azırsıñmı sen? Ebet. Qorqmaysıñmı? Yoq. Menden qorqmaysıñmı? Yoq. Toçno? Da. Men kimge oqşayım? Qıdırge dede oqşayımmı? Yoq. Yoq, baqmadım daa O böyle şimdi filmni. seniñ arzu-niyetleriñ varmı? Ebet. Arzuñ var. Mına, Hıdır dedege aytsañ, o kerçekleşir. Yahşı. Yahşı? Yahşı. Şimdi azçıq tüşün öz arzunı. Nasıl arzuñ var, bilesiñ? Men bilem. Men de bilem. Aydı, buyur, yırla. Biz üçevimiz de bilemiz seniñ arzuñnı. Yahşı. Allah qolay ketirsin. Sağ oluñız. Ömrüm dağınen bağlı quşsıñ, Qarılğaçsıñ, ebabil. Menim kibi dağ yerini Pek sevesiñ, ebabil. Ömrüm dağınen bağlı quşsıñ, Qarılğaçsıñ, ebabil. Menim kibi dağ yerini Pek sevesiñ, ebabil. Sağ ol, sağ ol sana, Melek. Kerçekten de melek kibi, baq, adı da güzel, özü de güzel, oşay. Melek, qana, kel, ekinci yırnı yırla. Öyle de güzel yırla, yahşı? Ebet. Dağlarğa bardım, bol nefes aldım, Qaya taşnı, deñiz bağını göñlümden sardım. Onıñ avasın, onıñ sefasın, Eger menden sorasañız, diñleñ avasın. Bu dağlar güzel, bu bağlar güzel, bu diyar güzeldir. Bu deñiz güzel, bu qırlar güzel, gür Vatan bizimdir. Aferin, Melek, seniñ tebessümiñ pek güzel. Aslı da pek güzel yırlaysıñ, maşallah saña. Seniñ ocañ bar ya da sen evde ögrenesiñ? Var ocam, Medin Abilev. Aha. Sağ ol, pek güzel sesçigiñ var, maşallah. Sağ oluñız. Sağlıqnen qalıñız. Sevimli balaçıqlar, netice vaqıtı keldi. Ve şimdi men bilem, siz pek eyecanlanasız, amma baqıñız, eyecanlanmañız. Kim keçmese, sizde daa şanslar olacaq. Amma bugünki gruppanı biz bir ğalipnen neticeleymiz. Bu ğalip bugün Bekir Ablayev! Hayırlaymız, Bekir! Qalğanlarğa ise. Elbette, elleriñiz tüşmesin. Çıqıp, bu güzel salonından eve barıp, ocalarnen daa ciddiy çalışmaq kerek. Yahşı? Azırlanmaq ve kelecek yılda kelmek, daa çoq güzel yırlarnı ezberlep, bizge bağışlamaq. Azırsıñız, e? Qısmet olsa, sizni bekleymiz. Biz mına Asiye hanum, men, Asan ağa mında oturıp sizni bekleycemiz. Baqıñız, kelmeseñiz eve varıp çıqararmız. Añladıñız? Evimizge de barmayıp. Aydı, hayırlı olsun. Biz sizni sevemiz. Alla yardımcı sizge olsun. Maşallah. Alla qolay ketirsin. Bugünki yarışımıznı bülbül sesli balalar yaraştırdılar. Eminim, olarnıñ kelecegi parlaq olacaq. Gülizar, biz bugün semereli çalıştıq. Men bilesem, biz birer qave içip olamız. Razım. Ürmetli dostlar, siznen sağlıqlaşamız ve qave içmege aşıqamız. Körüşkence! Sağlıqnen qalıñız!